Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Tan-tarètan sadhâjâ, para kiyaè, para habaib, para kiyaè, kaulâ molja'aghi, kaulâ cintai, kita sadhâjâ hadir akompol è acara khol Kiai Haji Ahmad Sufyan sè kasamangkèn khol 11. Khol sè kapèng 11. Akompol hadir sekaligus bhung-nyambhung para ru-ghuru, para bângatowa, para auliya, ulama solehin, sampè' terros sè asambhung sampè' ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akompol ghi' areng-sareng maos kulhu kaangghuy kita sadhâjâ. Hadiah sekaligus hadiahaghi dâ' ka beliau-beliau. Moghâ kita èghâbungaghi bân beliau-beliau. Bâdâ è bhendherana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para ru-ghuru kita ngajhâri ta' lepas dâri Allah, ta' lepas dâri Kanjeng Nabi, karna ghânèka èssèna. Èssèna dhâdhâna para beliau-beliau, dhâdhâna èssè Pangèran. Beliau dhâdhâna, beliau-beliau dhâdhâna èssè Pangèran. Tojjhuwânna ampon pangkana, tojjhuwânna Pangèran. Alakowana apa'a bhâi, niyatanna mesthè karna Pangèran, mesthè karna Allah. Karna dhâdhâna èssè ghânèka ampon. Ta' alalakon mon ta' kèng karna Allah. Abâ'na alalakon doronganna Allah, tojjhuwânna Allah, abhâreng bân Allah. Lillah èngghi, billah èngghi, fillah èngghi, minallah èngghi, ilallah èngghi. Karna dhâdhâna ampon èssè. Ta' èssè napa dhâdhâna ampon. Dhâdhâna èssè Pangèran ampon. Saèngghâ ta' endâ', mon ta' karna Allah ta' endâ'. Èdorong karna harta, èdorong karna dhunnya, èdorong karna nèka, ta' endâ' ampon. Tekka alakowa, alakona pagghun karna Allah. Tekka ausaha, usahana usaha karna Allah. Tekka abisnisa, bisnisa karna Allah kabbhi. Enga' jâng-bâjângan, orèngnga bâdâ tapè enga' tadâ'. Karna ampon èssè Allah terros, ampon èssè Allah terros. Ta' endâ', ta' karna Allah, ta' endâ' ampon. Ghânèka kalakowan sè biyasa, sè biyasa ampon ka Allah. Ngakana, ngènoma, kalambhiyâ, kajeddhângnga, napa, pon. Laèn ghi' lakar kalakowan-kalakowan sè lakar. Ghân nga' ghânèkana ampon ta' lepas abâ' nèka. Dhâddhi ta' endâ' ampon. Wah, ghânèka ampon èpèlè nyamana. Moghâ-moghâ abâ' maso'a ghâbunganna beliau-beliau. Dhâddhi, ompama ètanya'aghi dâpa' ka akhèrat, apa bâ'na ma' lakon? Sadhâjâna abdhina ta' alako kecuali karna ajunan. Abdhina ta' andi' tojjhuwân kecuali tojjhuwân ajunan. Arapa bâ'na ma' ngalakonè rèya? Sobung laèn karna ajunan. Ta' andi' tojjhuwân kecuali ajunan. Endâ', sapanèka bân sapadâna, bân sapadâna. Dhâddhi ta' man-ka'emman. Nèka Moghâ-moghâ kita sadhâjâ ta' lepas dâri Allah, ta' lepas dâri Kanjeng Nabi. Napa sè èlakon-lakonè? Kita kadhâng orèng lillahi ta'alana padâ, lillahi ta'alana padâ. Tingkatanna sè ta' padâ. Lillahi ta'alana padâ, setrumma lillahi ta'alana sè ta' padâ. Lillahi ta'alana padâ, pos nèlengnga sè ta' padâ, kan. Nah, ghânèka ampon. Bâdâ lillah, bâdâ billah, billana padâ, tapè pos nèlengnga ta' padâ. Fillana padâ, pos nèlengnga ta' padâ. Tingkatan-tingkatan aulia-aulia. Moghâ maso'a. Moghâ kita bâdâ neng gabunganna beliau-beliau nèka. Mangkana dhilâ enga' dâ' ka beliau ngibâ ka Allah. Dhilâ enga' dâ' ka aulia-aulia ngibâ dâ' ka Allah. Enga' dâ' ka Kè Sufyan, mastè enga' ka Allah. Enga' ka Kanjeng Nabi, enga' ka Allah, ngibâ. Nambâi khusyuk. Nambâi semma' ka Pangèran, nambâi cinta ka Pangèran, nambâi lebur ka perjuangan, bân sapadâna, ngibâ. Ngibâ ta'at dâ' ka Allah, otabâ ngibâ semma' dâ' ka Allah, otabâ ngibâ tamba cinta dâ' ka Allah, otabâ ngibâ tambâna ma'rifah dâ' ka Allah. Karna mastè orèng sè asambhung, mastè ollè ghiliyân asror-asror, anwar-anwar ghânèka dâri Allah sè aghili lèbât Kanjeng Nabi, lèbât aulia-aulia. Mon dhilâ asambhung, ta' kèra paghât nyangghât orèng sè asambhung, mastè èpamèlo ghiliyânna, mastè èpamèlo tètèsanna, mastè èpamèlo ghiliyânna, mastè èpamèlo tètèsanna. Jhâ' sènga' orèng ngakan ta' kèra èpandi' otang mata, ta' kèra èpandi' otang èbher. Dhilâ ampon asambhung ka ulama-ulama, aulia-aulia. Panèka dhilâ asambhung, bâdâ mahabbah, bâdâ èsto, bâdâ panganggep, mastè mengalir. Amin. Ghânèka Sallallahu ala Muhammad. Jadi kita nèka kaso'on, terutama para kita sadhâjâ sè kacapo' dâ' ka beliau, Kiai Haji Ahmad Sufyan sè kacapo', kaso'on dâ' ka Allah, kita èberri' ghuru beliau, walaupun wafat, tapè pagghun bu-dhâbuna, pagghun maènga' abâ' dâ' ka Allah. Bu-dhâbuna, dhilâ enga', mastè maènga' ka Pangèran. Pagghun ajâgâ, masekken, enga' ka aulia-aulia, enga' ka ulama saleh nèka, masekken atè ka Allah. Ma' tamba nyaman dâ' ka Allah, bâdâ sè arassa tamba sekken, bâdâ sè nambâi cinta, bâdâ sè cem-macem sè èkaollè kan. Alhasil ngibâ ka Pangèran terros. Iyâ, orèng mon ta' lepas bân Allah, nèka orèng sè abhung-sambhung, noro' odi' kèya hubunganna bân Allah. Moghâ-moghâ kaulâ tan-tarètan nèka ta' lepas jhughân dâri Allah, ta' lepas dâri Kanjeng Nabi, bâdâ è gabunganna orèng-orèng sè saleh, sampè' na' poto, keluarga, ca-kanca kabbhi, sadhâjâ nèka. Sadhâjâ. Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim.